aşalım, dağları dolaşalım. Enstrümanların yarattığı büyüleyici müzikle birleşen Balcı'nın sesi vatandaşları coşturdu. Özellikle hareketli parçalarda halay çeken halka Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve ekibi de horon oynayarak eşlik etti. Sanatçıya çiçek takdim eden Başkan İmamoğlu şunları söyledi. Çok değerli sanatçımızı Selçuk Balcı'yı burada ağırlamaktan büyük keyif aldık. Sizlerin coşkusunu hissediyorum.